Para esta actividad, papis y niños, vamos a necesitar las imágenes con las que hemos estado trabajando. Las vamos a colocar en nuestra mesa. Y entonces, ustedes, papi, van a tomar una tarjeta y le van a preguntar a nuestro niño qué animalito es. Por ejemplo, este. Niños, ¿qué animalito es? Muy bien, es el pollito. Y entonces les preguntamos, ¿cómo hace el pollito? Muy bien, el pollito hace pío, pío, pío. Tomamos otra tarjeta y le preguntamos, ¿qué animalito es? ¿Qué animalito es, niños? La vaca, muy bien. ¿Y cómo hace la vaca? Muy bien, la vaca hace mu. Tomamos otro. Niños, ¿qué animalito es? El pato, muy bien. ¿Y cómo hace el pato? Correcto. El pato hace cuac, cuac, cuac. ¿Una más? ¿Qué animal es? Muy bien, niños, es el gato. ¿Y cómo hace el gato? Muy bien. El gato hace miau, miau. ¿Otra? Muy bien. ¿Qué animalito es, niños? Muy bien, el perro. ¿Y cómo es el perro? Correcto. El perro hace ¡woo, woo, woo! Esta actividad, papis y niños, la van a realizar con las imágenes que ustedes quieran, la cantidad que requieran. Es una actividad muy divertida para nuestros pequeños con la que podemos interactuar. Espero que se hayan divertido con esta actividad.